Jahtu Zun mare kaw July shata 19 ya shani kaw na July 25 ya laman, COVID-19 ana jam mu lu ai masha marai 95 nga ai lam, sai ang ai ling nga ai salang ni kaw na chye lu ai. COVID-19 ana jam mu lu ai majaw, hkamja rung magam gun ni hte mare kata hpaw tawn ai COVID-19 ana zinli makawp ninghkap grup na volunteer ni si jep ai hte ana kap hkrum ai masha ni hpe gawn lajang nga ai re. Ya aten mare kata nga ai shawa masha ni yawng, tinang a hkum n sen n hten ai ni hpe, Jahtu Zup lahta tsang jawng kaw shara hkyen lajang nna si jep ya nga ai lam mung galaw nga ai re. Ana jam mu lu ai machyi masha ni hta oxygen marawp ra ai machyi masha marai lahkawng masum lawm ai lam hte, grai wa machyi sawng jat nna asak si sum ai masha gaw n nga shi ai re hpe na chye lu ai. COVID-19 ana jam mu dingyang naw rai nga ai majaw, mare kata stay at home tara jahkrat da ai rai nna, mare kata gat sai ni yawng hpe mung, jahpaw hkying 6 aten daram kaw nna, hkying 11 aten daram du hkra sha, hpaw na matu tara jahkrat da ai re hpe mung na chye lu ai.